Põrandat valima tulles, mis moodi oleks võimalik planeeti Maa päästa või säästa? Võimalusi on mitmeid. Et on võimalik kasutada näiteks sellist materjali nagu kork, mida saadakse siis korgitamm vigastamata sellelt koort koorides. Seda tehakse siis teatud perioodi tagant. Korkpõrandad on väga populaarsed. Mis on just selle korkpõranda eelised? Ta on suhteliselt vastupidav, eks ole? Et korgi nagu põhieelised ongi see, et ta on hästi soojalal. Ja teine eelis on siis see, et ta on antibakteriaalne materjal. Ehk et ta sobiks jube hästi näiteks lastetubadesse. Sellisel juhul, kui ütleme, et põranda kütet ei ole, põrandal on see hästi hea selline soojalal. Põnev on korgi puhul see, et neid toone ja mustreid ja värve on samuti just kui lõpmatuseni. Jah, et see valik on siis just nende mustrite poolest väga lai ja ka toonid. Millist põrandaliistu näiteks on võimalik korgiga sobitada? Et see esialgu ei tundu just kõige lihtsam ülesanne. Kuna korgiliistude valik on suhteliselt piiratud, siis oleme me üldjoontes kasutanud sellist lahendust, et võtame täispuit tammeliistu ja toonime selle siis korkpõrandaga sobivasse toone. Milliseid ökosuundi veel põrandamaailmas on? Lisaks korgile siis on kindlasti spoonparkett, et kui nüüd vaadata selliseid eksootilisemaid puuliike, et mille pärast siis nii-öelda vihmametsasid hävitatakse, siis oleks võimalus valida spoonparkett, mille puhul siis on seda vääris puitu seal peal ainult 0,6 mm. Ehk et siis kui võrrelda näiteks mingi massiiv lauaga, mis on 2 cm paks, siis rikutakse loodust üle 30 korra vähemisegi. Ja lisaks siis sellele spoonparkettile on võimalik veel kasutada näiteks villavaipu, mis on ka selline ökotood, et lambavillast näiteks on täiesti olemas meil vaipkatted. Ja üks võimalus kindlasti, mida ma ise mõtlen, on see, et kui näiteks on juba olemas kas vana põrand, mingisugune vana korter soojendatud või vana maja, siis kas te soovitaksite ikkagi ka näiteks taastada seda vana põrandat, mis on ju ka oma ette looduse säästmise viis? Kui nüüd põrand ei ole vehkinud ja see konstruktsioon on täiesti korralik, siis võiks lihtsalt kasutada lihvimist ja uuesti viimistlemist. Samas kui lauad on korralikud ja ütleme, et see aluspõrand nüüd kriuksub, siis on võimalik korraks need lauad põrandalt eemaldada, aluspõrand korda teha ja uuesti siis need vanad lauad põrandale paigaldada ja viimistleda.